Wel, dyma ni. Mae'r cynnwrf yn codi y Merlod Cymreig, Eboles neu adfarch blwydd. Maen nhw wedi cael eu beirniadu yn unigol, a mae'r beirniad bellach yn ei tynnu fewn i'r rhestr terfynol o bosib. Ar y brig, ar hyn o bryd, mae gyda ni Ceri Wainwright, sgelorn Seville. Hi ath ar sylw o'r eiliad cyntaf. Hi ath ar sylw'r beirniad Mr Stephen Howard. Hi gath ei thynnu mewn yn gyntaf, ac mae wedi cadw'r lle hynny hyd yma. Felly sgelorn Seville. Ac yn ail, Richard Miller, ceffyl bach glas ar cornel y pictiwr ar hyn o bryd. A hynny yw heniaf Timeless, wedi cael ei fagu wrth y march dath o dramor i'r wlad hyn Twrafel Euston. Ac allan o'r gaseg, heniaf Yearling. Ac yn drydydd, yr Palomino i Jessica Ryan, Ferrywood Valentina. A na, fi'n gweld 4-4-3 wedi symud lan i'r trydydd. Mae fe wedi newid rhywbeth de. Odi Janet Mansfield. Ceffyl Broc, yn dyfe, na beth ni'n gweud. Na beth yw'r lliw. Wester Alicia. Yr anifel, mewn gair, roedd pawb yn meddwl fe fydde'n ennill y dosbarth. Wedi cael tipyn o lwyddiant trwy'r flwyddyn, ond dyna beth yw beirniadu ar y diwrnod yn y cylch hyn. Trydydd heddi, i sgelon Seville ac heniath Timeless. Felly Ceri Wainwright sydd ar y brig, hi sydd wedi bod ar y brig o'r foment gyntaf, wedi hawlio'r safle cyntaf hynny hyd y diwedd, ond nid yw'r desg wedi diosg. Nes i siarad yn rhy gyflym, mae'r het wedi diosg. Felly diwrnod Ceri Wainwright yw i hi. Hi sydd yn mynd ar wobr gyntaf, sgelorn Seville, y tad sgelorn Casanova, a'r fam sgelorn Chloe ni. Felly, pob llongyfarchiadau i Ceri. Ceri wedi beirniadu yma yn y gorffennol a wedi cael llwyddiant. Digon o lwyddiant yn yr adran wedi bod yn brif Becampwr a wedi cael tipyn o lwyddiant dros y blynydde. A'r anifeiliaid mae'n magu yn brydfa sgelon. Dyma ni'r beirniad yn rhoi'r ail safle wedyn i Mr Richard Miller. Heniarth Timeless. A'r trydydd wedyn, Kate Mansfield, Steffan ar ddangos, wrth gwrs, Smoky Cot Calypso. We have results in class 34, which is the filly or gelding, the yearling in the section Bs. And this class is sponsored by H. Vaughan and Co, incorporating Marsden and Co solicitors. And you can see David Lloyd presenting the rosettes, the sponsors for this class. And the first prize this morning goes to exhibit 449. And that is Ceri Wainwright's Skelorn Seville. Second prize goes to 445, and that's Richard Miller's Heniath Timeless. With third prize going to exhibit 443, and that's Kate Mansfield's Smoky Cot Calypso. Fourth prize this morning goes to 446, M. Olsen's Colethorpe's Zara. And fifth prize to 447, which is Jessica Ryan's Ferrywood Valentina. With sixth prize this morning going to 451, and that's Alex Williams with the written sign flamenco. Many congratulations to you. Wel, diwrnod Ceri Wainwright yw i y nosbarth y Merlod Cymreig blwydd, i eblesu blwydd, gyda sgelorn Seville yn camu ymlaen ac yn camu i'r brig. Fourth prize to 446. Fifth prize to 447 and sixth prize to exhibit number 451. We move on then to exhibit line dosbarth.